Dul, oi, dâmma na'-kana' ta' dâteng? Ta' tao, palèng marèna dâteng, marèna sakejjhâ' aghi'. Oh iyâ, dâteng. Dâ' dimma, Kè? Biyasa, dinner bâdâ è lowar. Mungkin bâdâ dâteng, Dul. Dâteng. Wah, bâdâ dâ' iyâ kabbhi, yâ. Aku kan nambah dong, Ustaz. Ada, kemarin main dâteng. Lur, ini kan baru tanya. Iyâ, can bâdâ, Dul. Sapa nyamana? Tad Madkur. Tad Madkur? Heeh. Nice. Oh, iyâ, mon bâdâ ustad anyar. Marèna jhâ' pangajhâr, Dul. Terros mon ta' pangajhâr, padâ remma jhâ' jhuru tugas. Soro ngajhâr dâ'enna'. Bânnè dâ' iyâ, Dul. Kan biyasana mon ustad anyar, jhâ' ta' langsung ngajhâr. Terros? Yâ, perkenalan ghâllu. Woi, good job. Dâ' ustad mè' ta' dâteng, Dul. Maè dâteng, maè. Palèng ghi' ngèyomè. Orèng sè toju' dâteng dâteng, yâ. Dâteng. Wara, wara, dâteng, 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 dâteng. Nah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Allahu Akbar, Allah. Kelas napa? Kelas 4. Oh, kelas 4. Kelas 4 ibtida, ghi. Kelas 4 sanawiyah, Ustaz. Apa? Kelas 4 sanawiyah? Èngghi, Tad, manabi umur lèkè nèka sanawiyah bâdâ kelas 4, Tad. Saka' dinto, Beki? Èngghi. Saka' dinto. Ghi ngèrèng ngènjhâma kètab sèttong saos, ngèrèng èmola'ana. Bismillahirrahmanirrahim. Tad! Napa? Kan ghi' bâru, Ustad. Èngghi. Dhâddhi ta' osa ngajhâr ghâllu. Nah, terros, mon ta' ngajhâr, pahala kok napa bulâ ghi? Perkenalan, Ustad. Oh. Saka' dinto, ta' èngghi? Èngghi. Saka' dinto. Ghi, pon. Bismillahirrahmanirrahim. Perkenalaghi, asma bhâdhân kaulâ Madkur. Apa? What the fuck? Anapa? Ta' langkong, ghi, Ustad. Yâ, nèngarebbhâghi Kè Musonif, ma'nana Madkur nèka ghâthèng, ghi, Ustad. Abâ, jhâ' dhân-bâdhân sampèyan, Bintoro. Pojhurâ sèngko' ghi' nyar-anyar, yâ. Sakèng sèngko' lalaju, ètampèlèng bi' engko' lèng-pèlèngnga kakè 30 kalè, ma' lè la mènar. Dhân-bâdhân. Mon pas Al-Madkur bi' kakè èma'naè ghâthèng, lantas dâ' remma cara mengartikan kalimat nèka? Ijab kobul, bâdâ sè tao, kan? Oke. Qabiltu nikahaha wa tazwijaha bil mahril madhkuri. Qabiltu narèma kaulâ, nikahaha dâ' ka nikana rèng binè', wa tazwijaha bân kabinna rèng binè' bil mahri kalabân mahar, al-madhkuri, sè èghâthèngè, masa' saka'dinto? La, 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 dhân-bâdhân ongghu kana' rè. Dhâddhi, madhkurun panèka satu asal kata dengan dzakara, sè ma'nana ama'na nyebbhut. Mon madhkurun, sè èsebbhut. Dzikrullah, enga' dâ' ka Allah. Beda halnya dengan madhkurun yang menggunakan eddal. Mon ngangghuy eddal kana', dzakarun ama'na tongkol, mon madhkurun sè ètongkolè kana'. Dhâddhi, asmana ghulâ ngangghuy eddal, ghi. Ghi. Dza, dzi, dzu, badz. Lho, ma' ta' noro'? Oke, dan. Oke. Dza, dzi, dzu, badz. Dza, dzi, dzu, badz. Dzu, dzan, dzani, dzatna, minal mudzni, mazidan, dzani, dza. Jhâ' ghellâ'. Ngèrèng, torè. Dzu, dzan, dzani, dzatna, minal mudzni, mazidan, dzani, dza. Dzakarong. Dzakarong. Dzahabang. Dhahaban. Madhkurun. Madhkurun. Sè ghântheng. Sè ghân... Ma' bâdâ sè ghântheng, Ustaz? Ta' tao. Enten bulâ kèng cong-ngocongè, rèng. Lanjut. Bismillahirrahmanirrahim. Bâh, ta' langkong, Tad, ghi. Èngghi. Kan ajunan la tarè kennalan, mangkèn karè morèd, Tad. Giliran ngajhâk panèsan kassa'. Saka'dinto, Tèngghi. Èngghi. Saka'dinto. Ghi pon, ngèrèng. Toro' dâri sampèyan. Pasèra asmana sampèyan? Asma bhâdhân kaulâ Mat Tinggal, Tad. Oh, èngghi. Panjhennengngan sè asmana Mat Tinggal, ghi? Èngghi. Terros panjhennengngan? Pala bâdâ Mat Tinggal, la. Pagghun berdul mawin, rè. Èngghi, nèka pasèra? Asma bulâ Ufron, Ustaz. Oh, èngghi, èngghi, èngghi. Panjhennengngan pasèra? Asman bulâ Al-Wafa bin Muhammad bin Si bin Sepi. Èngghi sanèka. Oh. Jhâ' makè la nyaman. Pas bânnya' ghâllu bin. Ta' dâ'iyâ dhi-budhina pagghun jebbhing, ghi. Pas kèng kacong arèn co-konco. Ta' langkong bhindhâr sè bun lao'. Sè ros-koros sè nga' bin-sabin. Tèngghâl jhâ' ghir-mèngghir. Tako' ècapo' angèn lajângan pas kèng lomok. Pasèra asmana panjhennengngan? Asma bulâ, Tad, Ivan, Tad. Tapè biyasa èpanggil Budin. Èngghi. Tèngghâl ma'lè ta' karo kennyang bi' sè lako parkennallan. Kètabhâ sambi molana, ghi. Èngghi. Bismillahirrahmanirrahim. Ta' langkong, Tad. Èngghi. Nèka coma kantha kèng la dâpa', Tad. Bâkto toron, po. Ah? La dâpa', ghi? Adhu. Nèka ghu ta' kèng padâna bân ajâm binè' mosang, ghi. Akèsèk-akèsèk ghi' ta' ollè ponapa, mo-temmo la atellor. Dhu, la apa, yâ. La pas gendheng engko' mola moso bân santrè thèk-ngalathèk. Ghi pon saka'dinto, ghi, ghi pangghi lagghu'. Mandhâr ponapa sè èajhi malem mangkèn bisa'a dhâddhi barokana. Amin. Sanaos karo kèng ngajhi kol-tongkolan. Saka'dinto ta' èngghi? Èngghi. Saka'dinto. Wallahu a'lam bishawab. Bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ta' langkong, ghi, Ustaz. Yâ, ngarepaghi Kè Musonim, ma'nana mabur nèka duwètè. Dhakarong, dhahabang, madhkurun, sè ghân